רבינו בחיי טענה'ט ויעתר יצחק לה' לנוכח אשתו כי עקרה היא. הייבסט אן זי האט געדארפט, קודם דערציילט זי איז געווען עקרה. הייב אן ותהי רבקה עקרה ויעתר יצחק לה', וואס האסטו אנגעהויבן ויעתר יצחק לה' לנוכח אשתו? זאגט דער רבינו בחיי ווייל די תורה טייטשט דיר דא אז דאס איז נישט מיינען אז ווייל זי איז געווען עקרה האט זיך געשטעלט דאווענען, ניין, פארקערט ווייל מען האט געדארפט דאווענען וועגן דעם איז זי געווען עקרה. די עיקר איז געווען דא די סיבה די תפילה, די עיקר איז געווען די סיבה די תפילה, די אייבערשטער ווארט לתפילתן. זאגט ער ולומר לך שלא נתעכבה אלא כדי שיתפלל שנאמר על הדבר לפיכך הקדים התפילה שהיא העיקר, די עיקר איז געווען ביים אייבערשטן, די אייבערשטער האט געוואלט תפילות, והסיבה הראשונה שבשבילה באו עקרות לרבקה אמנו. אזוי טייטשט די ערבי נחל, זאגט עפעס א שארפע לשון אין פרשת וארא, אז אסאך מאל האלט זיך אפ א ישועה פאר מענטשן, א מענטש מוז פאלן צו פאר שידוך, צו פרנסה, צו קינדער, צו אויף געזונט, ס'האלט זיך אפ אמאל א ישועה, פארוואס? פארוואס? ווייל די אייבישטער וויל הערן זיינע תפילות, ער ווייסט ער וועט אים העלפן ווען אים שוין נישט הערן דעם בחור. דערפאר האלט זיך אפ אסאך מאל א ישועה, ווייל מען וויל אים הערן. טייטש די ערבי נחל די פסוק אין תהילים חנני השם כי אליך אקרא כל היום, פרעגט דער ערבי נחל עס געדארפט שטיין כי אליך קראתי כל היום, עס הייסט כי אליך אקרא. זאגט ער ניין ווייל אסאך מאל האלט זיך אפ א ישועה ווייל אין הימל ווייסט מען מ'וועט אים נישט שטערן שפעטער, זאגט דוד המלך זאגט צום הייליגן באשעפער חנני השם גיב עס ווייל איך זאג דיר צו כי אליך אקרא כל היום כ'וועל ממשיך זיין דאווענען, איך זאג דיר צו כ'וועל ממשיך זיין דאווענען ווייל די גאנצע מיינט מען דאך נאר תפילה, די ערשט וויל זען דעם לשון פון ערבי נחל היוצא מכלל דברינו שלפעמים מתאחר בקשתו להתמלא, דאס האלט זיך אפ איך שוין אזויפיל געבעטן פארוואס אזוי איז דאך די שאלה וואס מ'פרעגט כסדר, איך האב דאך שוין אזויפיל געבעטן, הא? שוין געמאכט צוויי מאל תהילים ראש השנה, שוין געמאכט צוואנציג סעודות בת עין, שוין געמאכט ונצעק זיבעציג מאל ליל הסדר, און הא? נו וואס נאך? פורים ביינאכט. הא? און פורים ביינאכט. די אלדינג עינוי, פארוואס האלט זיך נאך אפ די בקשה? איי זאגט ער היוצא מכלל דבר אינו שלפעמים מתאחר בקשתו להתמלא זאגט דער ערבי נחל פארוואס האלט זיך אפ די בקשה אביר שחפץ השם יתברך שיתפלל פון ער ווייסט וועט אים העלפן וועט מען אים נישט הערן ובזה נראה לי ביאור מה שעבד ומה שאמר דוד המלך עליו השלום חנני השם כי אליך אקרא כל היום ויש לדקדק שחנני דאך בקשת מתנת חינם ואיך אמר חנני כי אליך אקרא כל היום כי אליך אקרא הייסט עס כי ביסט יא פאר עפעס. איינס, און צווייטענס זאגט ער דארף שטיין כי אליך קראתי כל היום, וואס איז אליך אקרא? ער האט וואס ער זאגט, זאגט דער רבי נחל אלא ביראה שביקש חנני השם במתנת חינם מיד, גיב מיר שנעל די מתנת חינם, גיב מיר חנני השם יעצט, יעצט! ואל תעכב מלמלא את בקשותי, זיי נישט מעכב די ישועה כדי שאתפלל לפניך ווייל איך וועל דאווענען פאר דיר, ווייל איך זאג דיר צו כי הנני מקבל עלי שאליך אקרא כל היום אפילו אחר שאשיג מבקשי, אפילו נאך וואס איך וועל האבן די ישועה וועל איך אויך דאווענען פאר דיר, ממילא גיב מיר שנעל די ישועה. חנני השם יעצט, ווייל איך זאג דיר צו כי אליך אקרא כל היום כ'וועל האלטן אין איין דאווענען. ולטעם זה זאגט ער א מורא'דיגע זה ווארט אויך דער ערבי נחל דא, לטעם זה אמרו רז"ל לעולם יקדים אדם תפילה לצרה, וואס מיינט עס? זאגט ער ווייל דער רבונו של עולם וויל חלילה, רבונו של עולם וויל נישט ברענגען חלילה א צרה פאר מענטשן, רבונו של עולם וויל נישט ברענגען א צרה חלילה, רבונו של עולם וויל אונז דאווענען, דער מענטש וואס דאווענט נישט, אבער אז דו דאווענסט פארדעם איז נישטא קיין שום סיבה זאל קומען א צרה, און טאמער ס'וועט קומען וועט עס גלייך אנטלויפן, אזוי לשון פון ערבי נחל, הער דעם לשון. ולטעם זה אמרו רז"ל, לעולם יקדים אדם תפילה לצרה כי השם יתברך מתאווה לתפילת ישראל. ממילא זאגט ער כשלא יתפלל אלא בעת הצורך לו יעכב בקשתו כדי שיתפלל הרבה. דערפאר האלט זיך אפ די בקשה ווייל ער זאל מער דאווענען. מה שאין כן זאגט ער אדם המתפלל תמיד אף באין צר לו, ער האט שכל צו דאווענען שטענדיג גוט, איז אין כל סיבה, אין כל סיבה להביא עליו צרה ועקסה. ואף אם תבוא עליו אפילו ס'קומען תסתלק מעליו מיד בבואו, גלייך וועט עס אנטלויפן פון אים די צרה, נישטא קיין שום סיבה זיך צו. די וועלט זאגט אזא ווארט א קושיא זיווג שלא מקריעת ים סוף, שלא מקריעת ים סוף, וואס איז קשה ביים אייבערשטן עפעס קשה? חלילה, וואס הייסט קריעת ים סוף קשה? נאר איין זאך דער רבונו של עולם איז אימער קשה, וואס? קשה עלי פרידתכם, מארגן איך נישט הערן דעם בחור, היינט איז היינט מען ברעכן טעלער, מארגן נישטא צו וועם, מארגן זאגן מיר לסדר, איבערמארגן נישטא צו וועמען צו רעדן, דאס איז קשה, ווייל דאס איז געווארן די קשה איז וועגן שלום קשה נישט וועגן ווייל קשה עלי פרידתכם. דאס שטייט אין מדרש שטייט יונתי בחגוי הסלע, ווען יונתי איז דאך די יונה כלל ישראל איז געווען דארטן אין מצרים, הים דא אין מצרים פון דא, פארוואס? בסתר ווייל הריני זרע שמיני את קולך, זיי האבן אנגעהויבן ויצעקו האט דער אויבערשטער געוואלט שפאלטן ים און עס איז געווען קשה ביינער, ווייל קשה עלי פרידתכם. וואס איז די עצה צו דעם? זאגט דער ערבי נחל ווייסט די עצה איז כלך כל כל היום, איך זאג דיר זיכער שטענדיג דאווענען. ווען א מענטש דאווענט שטענדיג איז אין שום סיבה זאגט ער להביא עליו צרה ועקסה. ס'איז נישטא איין כל סיבה, מה שאין כן אדם המתפלל תמיד הבעין צר לו, ווען א בן דאווענט שטענדיג איז אין כל סיבה להביא עליו צרה ועקסה, ואף אם תבוא עליו תסתלק מעולם מיד בבואו, גלייך צו צו.